Lawanra yang Shillong Engineering College. Bat kamangas ngosarong banyato. Ya pigalong bau principal Jong ke Shillong Engineering College unai nalait nang lang na paryong. Atau mim snor sarong badan penbit penbiang banai permission banai affiliation udai Riew jampi bakha paryong bakha labertun bak mentau basong paryong uba keren mentah nong hangnya nong Shillong. Banai permission banai affiliation iaki institutions kibanyong ki professional institutions dan technical institutions kani kadai kamangiran kam manang kan tiu shisho dang sedang tanggawi ke batch mentas kan batch kin sa enroll nginang penbiang ikini hado bakinala ya kaman kiu syadu bangai ki ikai hado masters degree program ka state Williamson sama State University kadai sa kawai bat Mamer ubah ke sorkar kama mentah kalawanra hoi kampat bek patbiang kata kajing pompat bek patbiang kadawayanga banganai tigaman ganya trilang ban bek penbiang bahatoi kasmi ke Williamson Williamson sama State University kanyaran kadbor bat kanihu kabalong ke Central University. Iparawiwi kini kinang kitong ke bangaran. Kawai bat kadai kata kabajang agak tinang way ka secularism. Habang apuli ya ka MA Christian University MA in Christian Studies. Hamadras University nahaban simsuti dan kepuar ke ba ibaying juga kumnola simsuti hado sisna namne itu naman orang bang suleran bangla de PhD ngalit PMA Christian Studies tenai kani kajing pole kapan sai kapan yar ya kajimut berkat jangan bangan pet bakar India kadai banyanong kari kebabat ya kajing lalu agak jingeh pada kajing mana belai mentang itu epi kidan kajing mai ke sekai aku kata-kata hoi nidan ki political parties ki per kidan lagi yang ki ideologies hanai ka NPP kan ya da nakamenta kajing lalu ha kajing net pada kajing mana belai dari nak kata tahu dari baka biang banyak trilang berkini ke parti dari Conrad Sangma ubah badan jingeh kynduh niam lani kynduh kiseng kibe trilang nak bentaban marai ke bahar kamiat bat kisem jingeh banwan serin dia syau Conrad Sangma ki haban le jamare bat dei bu bapli kalat kelenti kini kalang kamat kabanihat banile ka deiru kanorim Jong kari tisunsyar kari India